Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. So, jetzt gucke mer uns mol hier e bissel um, bevor mer direkt zu AJ gehn. Simon is tot, Schweini is tot un de Ralf is de Nächschte. Eklig. Okay, de Justin hat alle Walker gfickt. Herzlichen Glückwunsch, ich hoff, das is net wortwörtlich zu nemme. Wir sind Erickson. Bleibt stark. Die Schwachen werden sterben. Erickson für immer. Monster Killers. Justin hat mol wieder alle Walker gebumst. Irgendwas mit Marlon. Erickson, the bla bla. Fuck, Erickson is durchgestriche. Okay, na cool. Betrachte das Fenster. Someone did a real number on this place. So. Erschtmol wieder richtig positioniere hier. Okay, ja, also man will ja jetzt net unbedingt vorurteilsbehaftet sei. Can't go this way. Nur Where's that music coming from? Die Sache is halt, dass es schwer erziehbare Kinner sin, die schon so in de Welt diverse Probleme gehabt hän. Un net, dass das potenzielle Psychos sin, die dem Claire hier Scheiß in de Kopp setzen. Your little boy just bit me. He's lucky I didn't take a boot to his head. Nearly took a chunk out of me. Also, wenn die mal so aggressiv kummt. AJ's a good kid. You must have provoked him. Tapping him on the shoulder ain't provoking. This is what I get for trying to be nice to the kid? Well, screw you both. Ja, du mich ach. Also ich trau dem Brote net, ganz ehrlich. So, ich muss jetzt emol so gucke, dass ich auch wirklich frontal wieder zu euch guck. Also ich trau dem Brote noch net ganz. Master of Fine Ass. Master of Big Ass. Juris Doctorate of Ass. Ja, die scheinen ja wohl sehr gebildet zu sei hier. Ich will net wisse, was hier für wieschtes Geheimnis dann uff uns wartet, was mit den Erwachsenen passiert is. Erickson is stark. Die Außewelt is tot. Un tot is net mal richtig geschriebe. Death. Gutachte die Zeichnung. Ich trag ke Hose. Der Headmaster, der Direktor is das wohl, ne? PhD in Ass. War wohl net beliebt, der Direktor. Vermut ich mal so steil, ne? Okay, da hinne is noch irgendwas. Da is noch. Hier sin wieder die übliche Graffitis. Piss off. Irgendein Shit. Nett. These look nice. Even if they're fake. Ich wollt grad sage, die sehn aus, als wären se aus Plastik, aber es hätt auch an der Grafik liege könne. Du hast eingesammelt Kunstblumen. Sie sind echt, sie sind nicht echt, verwelken jedoch nicht. Okay. Geht se hoch oder will se net hoch? Nope. Music sounds like it's coming from this floor. Entschuldigung. Okay, hätt jo sei könne, ne? Weil man will jo auch irgendwie alles erkunde. We are all that's left. It's up to us. Go, Erickson. Wir sind die Einzigen, die übrig sind. Jetzt liegt's an uns. Weiter so, Erickson. Ach du Scheiße. Ich befürchte das Schlimmste hier. Okay, da is er. Gut, schaue mer doch mal rei. Klopf, klopf. Clem! You're okay. I was afraid you were. Okay, dann sind mer mal großschwesterlich. I'm okay. And you know what you are? What? Ticklish. But, AJ, listen to me. Trophäe erhalten in Kupfer. Kitzelmonster. Is that true? Das Sag mer mol, mer kann net annere beiße, aber vielleicht is er in einer Situation, wo er's muss. I'm sure she didn't mean to scare you. I'm sorry, AJ. She snuck up on me. I didn't want to hurt her. I know you didn't, but no more bites, okay? Vielleicht is er aber mol in einer Situation, wo er gegriffe wird und sich mit Beiße befreie muss. Okay, das sieht ganz cool aus. My name is AJ. Excuse me. I watched AJ for you. Thanks. I appreciate it. No problem. Well, not no problem. He was a bit of a handful. Oh, die Frisur sieht echt cool aus. Compared to what Ruby went through. AJ doesn't like people coming up behind him. Ja. Don't ever do it. Loud and clear, little man. Thankfully, I was here to calm him down with my alluring music. I'm Louis. Clementine. Oh, yeah. Totally forgot. Marlon left your bag in here somewhere. Okay, cool. Don't worry, I've got it. Eieiei. Wenn mer sich immer irgendwie komisch verschluckt, hat mer's die ganze Zeit im Rache. So, gucke mer mol, ob noch alles drin is. Messer is drin. Die Mütz, ajo, muss die sei. Verdeckter Schädelverband und Revolver. Double, does he know what that is? It's dirty. Clean it. Maybe later. Back you go. Where it belongs. Dude, that can't be a good idea. That thing's bigger than him. Is it actually loaded? Yes. Oh, good. I'll guarantee he's a better shot than you. Hey. You guys do your thing, I guess. You don't know any others? Well, there is one. But you're armed. Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling Clementine. You are lost and gone forever. Can you play something else? Dreadful sorry, Clementine. Sehr gut. What do you think, AJ? I don't know. It's loud. It is. Loud is bad. Not always. Come press this key. Come on. Okay. This one right here. Mir ermutigen mol dazu, dass er mol was Schönes von der alte Welt sieht, aber vielleicht is es in dere Welt nicht mehr so ratsam, aber komm. Go ahead, AJ. Press it. Damit er emol e bissel Kind sei kann, wenigstens. Now press this one. And this one. You're a natural. Hey! Have you seen Rosie? Nope. Shit. We've got a bit of a situation out there. Okay. Hate to ask, you just coming to and all, but could really use a hand. You up for taking out a few deadheads? You too, Louis. Get your ass in gear. Der Hund hinne auf dem Gemälde übrigens is der, der auch bei The Walking Dead Road to Survival beim Marlon is. Ich befürchte, dass der Hund vom Direktor wohl an ihn übergange is als Aführer von der Gemeinschaft. Nur so mol ganz newebei, wie ich mir hier die Sache zusammereim. Ich schmeiße immer ganz gern, immer während dem laufende Spiel Hypothese rei. Obwohl ich net weeß, was passiert. Ihr werden's vielleicht schon bei annere Leut geguckt habe, die Let's Plays, die Episode. Aber ich schmeiß immer gern mol Theorie für mich selber rei. Rosie! Where the hell is she? Ah, ich glaub, Rosie is sein Hund. Give her her weapon back. Good. We're gonna need you to put it to use. We've got a hunting party out there trying to get back inside. Need our help to clear the way. Seems to be a few more than usual these last couple days. It's almost like something drew their attention. Something like, I don't know, an explosion or a car crash. Bye. Man kann auch e bissel dezenter ätze. Just saying. There's gotta be some explanation. Are you insinuating something? You know, just speculating. Nennt sich dezentes Hello, Ätzen. Clementine. I'm Violet. Nice to meet you. What he said. All right, boys and girls, they're starting to fill in. Come on. Be careful out there. Okay, awwer en Bogeschütze is definitiv net verkehrt. Grows on you. I promise. Un Violet, ui. Oh, this? It's a chair leg. I call it Cheryl's. Un Violet kenn ich ach aus The Walking Dead Road to Survival. Do is es ach en Charakter, awwer Sanitäter-Charakter. Hey, let me help. Du bleibscht. I need you to watch my back. Call out from inside if you see anything. Cool? Okay. See you on the other side. Er hat jo zwee Kuggle, falls es ernscht werd. Hoffe mer mol net, dass es ernscht werd. Okay, der hat hier Hackebeil, der hat sein lustiges Stuhlbein mit Nägel un der hat sein Boge. Clem, monster! Töte die Beißer. Alla hopp, mache mer doch. Knie, Kopf. Knie, Kopf. Nice work, Clementine. Could use a little more finesse, though. Watch and learn. Hey, over here. Follow me. Bin ich mol gespannt, was der unter Finesse versteht. Okay. That's how you school a walker. Un so löst mer Falle unnötig aus. They're all marked, so keep a lookout. Okay, awwer das is Falleverschwendung, wie ich find. Puh, awwer gut, wenn se sich die Müh halt nochmol mache wolle, die Dinger hochzuziehe, bitteschön. Ich persönlich empfind das als sehr elegant, die Art un Weise, mit Walker fertig zu werre. Okay, wart mol, bis der Schimmler in der Nähe is un dann zack. Looks like they made it back in one piece. Come on, meet 'em halfway. Weil die Stää wieder hochzuzerre, stell ich mer sehr viel schwieriger vor, als die Walker einfach nur so zu kille, ne? Uh. Das blockiert immer so e bissel de Weg schon. Un ab in de hohle Kopf. So. Ups, do is noch einer. Hallo, Kasperkopf. Un du ach, Schimmli, der gigantische. So. Gut. Yo, over here! Nice timing. We're not gonna be able to hold them off much longer. No kidding. Where'd all these walkers come from? We can talk when we're back inside the gates. Keep an eye out for stragglers. Okay, die hän anscheinend gejagt, hän nämlich e Tier noch mit dabei. You know, you're not half bad, considering the circumstances and all. Thanks. Let's finish these guys off. We don't need them attracting more walkers back to the school. Okay. Na dann, mache mer doch noch die platt, die übrig sin, ne? De Gurgler. Piece of shit. I hate this cleanup bullshit. Achtung, hinter dir. Schnell weg mit dem Ekeltyp. Oh, do. Obacht. Der dicke Hund. Der Muschkelhund. Oh. Hoppla. Good girl. Shh, shh, hey, hey. It's all right, girl. It's all right. Ja, das sin Muschkel un kee Fett. Ja, Rosie, wusst ich doch, dass das der Hund war. Well, Rosie here can help you get over it. Un ja, mit Hunde hat se so ihr Erfahrung. Oh, except when she's mauling walkers, that is. Wir erinnern uns an Staffel 2. That walker came out of nowhere. All right, all right, fun's over. Let's get inside. I'm fucking starving. You're not the only one. How'd it go out there? How do you think it went? Be nice, Aasim. Safe zone's nearly dry. I could barely find enough for tonight. Okay, bei Aasim nemm ich mal an, dass der arabische Wurzeln hat. We'll talk about it later. Bullshit. We should talk about this right now. I said later, damn it. Vermut ich jetzt einfach mal. Still standing, I see. Arabisch-amerikanisch möglicherweise. I'd call that a B-plus performance there, Vi. You've done better. Fuck off. B minus then. Now, Clem here, that was a solid A. A plus even. Don't be jealous, Vi. Be better. Ja, freunde mer uns mit Violet e bissel a. You kicked ass, Violet. A plus. I know. Violet wird sich daran erinnern. You're both delusional. Louis scheint ja wohl en umgänglicher, netter Typ zu sei. Violet erscheint mer e bissel introvertiert und dass mer sich mit ihr vielleicht eher afreunde sollte. Hoffe mer mal, dass die beide noch e Zukunft haben, weil ich find Louis eigentlich ganz lustig und Violet hat mal en beschissene Start, aber ich glaub, die is ach in Ordnung. Aasim macht mer ach en vernünftiger Eindruck und bisher machen die eigentlich alle relativ gute Eindruck. Bis auf e paar. Die Ruby, die rumgequäkt hat, weil AJ sie gebisse hat, wirkt e bissel komisch, aber is wohl ach eher dem Moment geschuldet, ne? They're pretty good with the monsters. Muss mer sei, sonst überlebst net. Oh! AJ! Reflexbewegung, ne? Ich entschuldig mich net für ihn, sondern Goddamn wall up, huh? Yeah, you can't really walk up behind him. He's got a thing about that. A painful thing. He can't go around punching people in the, you know, and expect to eat at the same table. I'll talk to him. Aber ich steh eher zu AJ, muss ich sage. What are you looking at? What's that bird doing? That's gross. He should stop. Tja. The same thing we're doing, surviving. But we don't eat monsters. Yeah, but if we could, we probably would. I wouldn't. Whatever you say. I wouldn't. Gross. I didn't mean to hit him. I didn't know that it was Marvin. Marlon. Right. AJ, I'm sure they'll forgive you, but we should go talk to them. But I don't think they like me. I can just tell. They don't. If they don't, let's go show them how wrong they are. I think I'll stay here with the bird. AJ, listen. We haven't eaten for days. The car is gone. All that's outside these walls are walkers. Do you really want to go back out there? No. So we should apologize to Marlon. Right now? Well, we can work up to it. Let's talk to the other kids first. Okay, hilf AJ, Freunde zu finden. Ja gut. Der Klää war halt nur die ganze Zeit mit Clementine drauße und die war immer so e Art große Schwester bis Mutterfigur für ihn. Is ja klar, dass der net grad die beschte soziale Fähigkeite uffweist. Insofern vielleicht gar net mol so verkehrt, hier bei der schwer Erziehbare zu sei. They can see over the walls with that. Weil die hän alle so ihre Erfahrunge gemacht mit Autoritätspersone und mit sozialer Interaktione. Okay. Die nochmal? There's that girl I bit. Genau. Yeah. Wanna talk to her? You mean say I'm sorry? Yes. She's scary and always seems so mad. You can do it. You just gotta. Trag dick auf. Fang mit einem Witz an. You just gotta start with a joke. Once she's laughing, apologize. Okay. Yes? Knock, knock. Who's there? Atch. Achoo. Bless you. I'm sorry I bit you. You're forgiven, you little weirdo. I did it. Ruby, verzieh AJ. You sure did. Okay. Das is doch schon mal e relativ wichtige Interaktion für de Klää. Dass er sieht, ach wenn ma Mist gebaut hat, die Leut verzeihen's em. Das is schon mal wichtig, find ich ach schä von ihr. dass Ruby hier ach wirklich sich freundlich gewwe hat und ihm verziehe hat. Find ich definitiv e gute Sache. Okay. Da hinne geht's irgendwo hier in die Pampa. Warte mal. Hier is Marlon mit jemand. Da driwwe sind noch Leut. Ich glaub, das sind Aasim und Louis, oder? Nee. Das sind andere Afroamerikaner noch. Redolent of rosemary. Louis und Freund. Ja, noch ein anderer afroamerikanischer Junge. Hey, guys. Clem, AJ, this is Omar. Okay. Excuse me. Chef Omar. Hello, and no, it's not ready yet. Omar's a perfectionist. The slightest flavor out of place and he's grumpy for a week. You can eat or you can eat right. All it'll cost you is a little patience. I'll let you guys know when we're done. Dann vermut ich doch mal, wenn der Omar heeßt, dass sei Familie wahrscheinlich aus'm muslimische Teil von afroamerikanischer Bevölkerung abstammt. So. Wer is das hier? Is das Aasim? Ja, okay. Hello. Hello. Oh, hey. It's you two. Clementine, right? Yep. Aasim, right? What are you writing? What happened today? I chronicle everything. Das is cool. Like a diary? I try to think of it more like a history book. Those who do not learn from the past and all that. Das find ich cool. You seemed really mad at Marlon back there. He keeps pulling back the safe zone. We have fewer and fewer places to hunt, which means we're gonna have fewer and fewer things to eat. The new girl went and helped the hunting party come back. She... Hey, zip it! That is not yours to read, kid. Give it back. It was just sitting there. So? Okay, also einfach stehle is ach net blöd. Sozialkompetenz sollt man weitergewwe. Okay. Thank you. Man sollte ihm einfach die Sozialkompetenz beibringe. Aasim war froh, dass AJ sein Privatleben respektierte. Not to be, like, rude, but, you know, bye. Okay, also die Chronikschreiberei find ich ziemlich cool. Das vertreibt auch die Zeit sinnvoll. Das find ich definitiv echt gut, was er da macht. Der gefällt mer. Und war wichtig, AJ die Sozialkompetenz weiterzugewwe, dass er net einfach Zeug von annere Leut nimmt. Wenn die Leut tot sin, na meinetwege, dann kann er sich das Zeug nemme, dann macht das eh nix mehr. Hey, guys. Aber einfach so abgrapsche, das geht net. Oh, Minerva steht auf dem Grabstee. Knock it off, Tenn. Heard you guys didn't have the best introduction. Wasn't my fault. Tenn. Ja, stimmt auch, das war net sei Schuld. I really am sorry. Really. Jetzt sieht die Claire auch, dass ich mich mal entschuldige kann. What is this? Our graveyard. You guys still do that? Kinda, sorta. So, who's buried here? Nobody really. This is where we buried Tenn's sisters' belongings. Minnie and Sophie. Twins. Lost 'em. Both about a year ago. Die hän doch noch die Kunstblume parat. Paying respects. Should we do that too? Sollten ma, ja. Maybe. Ja, das zeigen ma em Claire gutes Vorbild. Mir hän die Kunstblume. Yeah, I think that'd be a very nice thing to do, AJ. Come on. Und der is auch in etwa in seinem Alter. Ah, okay, kriegt so schon Blume gestellt, ohne die Kunstblume. Und da der in seinem Alter is, in etwa, Thank you. könnt er do en Freund finde. Violet und Tenn sind froh, dass AJ sie respektiert. Okay, gut. Do hämmer en gute Start gekriegt. Nach dem erschte miese Start. Clem? Dann bleibt ja nur noch Marlon. I'm ready. Okay. To talk to Marlon. Mhm. Okay. Genau. Marlon bleibt noch übrig. Und ich würd sage, des mache mer dann übermorje bei Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.